Ma bi xêr de şarê ma, ma bi xêr miletê ma, ma bi xêr, şono weş, şono xêr înşallah. Şima sinîn ê, selamet ê, weş ê? Ez umud kena, hêvî kena şima weş û selamet ê. Şima ma persên, ma hol î, rind î, kar û xebatê miletê xwu dî. Şew ruej xebitîyenî, gurîyenî, kar kenî, sarê xwu dejnenî û ruecê xwu aw xwu de kenî tamam. Şar û miletê ma. Ewro şima zanê, pêro pîya zanenê, seva miletê ma jo roja sîyaguretîye, ma sîya gureto. Ewro tarîxê ma Zazan, coğrafyê ma Zazana de roja kî sîya bî. Pîrê ma Seyîd Riza ewro pîya embazanê xo û lacê xo Huseyînî ameyê dardekerdişî. Ma no minasebeta, no semeda pîrê xo, lajê ci û embazanê ci xo vîra nêkerd û xo vîra nêkenî û destûr nêdonê zî bêrê vîrakerdişî. Şima dî û vînenê, pê hesîyayê, ewro seraserê welat ma çi teber da, çi zerrê welatî de, her kes bi Seyîd Riza. Kuçanê Dêrsim de, meydanê Dêrsim de û ma vacî kî pêro cayê kî însanê ma cuyênî, pîya dostanê û embazanê xo na roj va, na roja sîyaye ma xo vîra nêkerda, xo vîra nêkenî. Na minasebet ra ma dubare kenî, ma nê rojanê sîyanê kî serê miletê ma de ameyê çarneyîşê miletê ma kî tarîxê xo de nê rojanê dejan de dej cuyayê, pêrûnê yad kenî anê xo vîr û verê kar û xebatê eynan de hurmet kenî. Reyambazên şarê ma, miletê ma, pero bîne heto bîn de zî ma kar û xebatê miletê xo, kar û xebatê zonê xo, çi ma dest ra yeno bi îmkananê binê sifir de ma anê ca. Ma anê ca, çunkî dejê ma esto, çunkî meseleyê ma esta. Ma anê ca, çunkî ma wertê tarîxî de vînbeyê. Hema zî wazenê kî vînbeyîşê ma dewam bikiro. Ma torinê Seyîd Riza û Şêx Seîd, ma vanê kî ma ey xo vîra nêkerdê, ma xo vîra nêkenê û ma destûr nêdenê bêrê vînbeyîşî zî. No semeda her kes ra çi karî yeno, çi xebatî yena, wa kar û xebatê xo biyaro ca. Şima eşkenê, ma eşkenê têna dua bikirê, ew zî yo karo ercîyaye yo. Kam eşkenê çi kar bikirê, ma ey kar bikirê. Siftê her çî zî ma jewbînan, yewbînan raşt fam bikirê. Raşt fam kerdişê ma yewbînan ma ro beno paşt û beno quwet. Şaş famkerdişê ma yewbînan şaşbeyîşî ano, xirabê ono, zayîfê ono, gevşetê ono. Kar û gurê ma çi kar beno wa bibo, gereka sifte ma yewbînan fam bikir kî ma beşkêrê pîya tê kar û xebatan biyarê ca. Embazên sobna zî, şima zanenê ma wertê kar û xebatê sîyaset de zî her roj gam gam, vînca vînca kar û xebatê xo zerreyê tengayeyî hem merdimanê ma vac kî kadro, hêtî kadro hem zî hêtî maddî de tengayê kî en zaf tengayê, hetanî şima vacî tengayê de ma hancî zî sego vanê ma milê xo çewt nêkenê, ma milê xo çi kes, çi neheqî ver de zî nizm nêkenê, ma vatê xo zî eşkera, gamê xo zî eşkera erzenê. Qandê yan zî ma vaj ke hendê 40 serro vêşêr yan jî ku zêdêr kar û xebatê miletê ma dîaspora Ewropa de dest pê kerd, xusûsî ey Zazan, hereketê Zazan, ey kî ser o nasnameyê Zazan xebitîyên, ey kî serê ma vajî kî gramero mustakîl, zono mustakîl, nasnameyo mustakîl, mileta mustakîlî xebitîyeya. Lete lete, wirde wirde, yew yew, dide dide, kom kom amey resey ewro, ey ra tepîya zî 2010 ra nat, sifte Unîversîteya Muzur ra tepîya Çolîg, tepîya Diyarbek û sûkê Swêrek, Çermûg, Diyarbekir dest pê kerd, embazon, wendexon va ma gireka lazim a yo dezga ronir, dezga sîyaset bo, bişiro sîyaset bikiro, têna dernek, têna pêserok, ya zî kî mecmua erebî vonê, ma vonê pêserok, yanî dergî, xebat hetanê yew ca şina. Eger sîyaset nêbo, serê ma vaj hukûmet de, burokrasîyê de xebat mîyaro ca, no kar qijkek moneno, şenik moneno, tutek moneno, wirde moneno, nêreseno yew ca. Ey ra tepîya ma zanenê kî şima zanê 2017 ra ver 2016 embazanê kî wendexanê kî mekteban de wende, zaf cayanê sey Çolîg, zaf cayanê sey Dêrsim, sey Diyarbekir, zê sûkê Swêrek, zobna cayan amey pîyê het, va ma gereka jo partî ronirê kî sîyasetê nî ziwan bikirê, sîyasetê nî nasnamê bikirê kî ma bişê, ma beşkê xwu bidê miletanê bînan, hereketanê bînan û dewlet naskerdiş. A ro ra tepîya kar û xebat bin sifir de dest pê kerd. Her jo embaz jo ca ra zeliqîyayê pîya yo partî na ro, a partî zî şeş hewt serr a zafîyer kongre viraşte. Çi semed? Çunkî partîyêk sifte nîya ro, Zaza Halk Partisi nîya ro. Zaza Halk Partisi ina dewlet qebul nêkerd. Ey ra tepîya embazon jo partîya ki cuwa ver bî, ci ra vatên Evrensel Yol Partî, a partî guretê, tepîya kongre na ro va ma jona name ser panê, kongra didin de namê partî kerdê Zazana Partisi, Zazana Halklar Partisi. Yanî Partîya Şarê Zazayan. Eya zî hem Yargıtay hem Wezaretê Mîyonîn qebul nêkerd ra tepîya embazon mecbur kongre kerd, yewna partî na ro, nameyê ci Yenilikçi Parti. Yenilikçi ve Değişim Partisi. Aya partî qebul bî. A partî qebul bî, ama pêro kar û xebatê embazan ene bo ku mesela zonê Zazon, nasnameyê Zazon dekiro werê wertê program partî. Bêro famkardiş, na partî eynî wextê xwu de zî seva miletê Zazan, seva nasnameyê Zazan, zonê eyin, tarîxê eyin bêşê kar bikirê ki nameyê xo zî bêro famkerdiş. 2019 de kongre qerar guret, di heb partîyan ser qerar guret, weçîneyîş de Deza-Par partîya verîn amê qebulkerdiş. Ay ra roj ra tepîya Deza-Par kar û xebatê xo ge nizm, ge cor, ge berz dewam kerd heta na ro. Ma zî emser şima zanê, embazê ki tîya Facebook de ma rona program nêkero, no semeda wazenê yo bino cewher vacirê. Ma emser di kongre kerdê, kongre ma mecbur bê, di kongre bê, partîyê ma dekot bî wertîyê xebatên yargitey nato wet, kongre xo tipîya mendbî. No semeda ma di kongre viraştê, kongre ma 29 Mart, Îlhamî Çaritekin bi sermanswerê na partî, ey ra tipîya ma 1 Eylul zî kongre viraşt, newi ra partîyê ma tuzikê xo, logo xo û hedefê xo nîşan kerdê, dîyar kerdê. Ma pîya sêcê sermonser yo sîstem na ro. Ey ra tipîya zî qandê hendê di mango, di aşmo na xebatê ma dewam kena. Hedefê ma o pîl, ma wazenê ki partîyê ma 41 bajar, yan zî ki şaristan, suke, teşkîlatanê xo rone, weçîneyîşo, yan zî ki vîjneyîşo verîn de bişê, beşko weçîneyîş de ca bigîro. No hedefê ma o pîl ino. Ema karê ma ew qede rehatî nîyo. Sobna zî ma vajî ki karê ma yê, xebatê ma yê bînî zî dewam kenê. Embazên, rêembazên, xocayên, ercîyayên, ma şima ra her xebatê xo eşkera kenê. Ma çi xebat kera ma tim nusnê bi nuştanê xo, bi vîdeoyanê xo, bi sobna zî kar û xebatê ki ma reyal de kenê, ma tim neşir kenê. Qandê çi, seba çi, semedê çi, ma wazenê ki miletê ma çimanê xo ako, aqlê xo ako, hêşê xo ako, no kar û xebatê eynan a, no kar û xebatî de ca bigîrê, paşt bidirê, bibê azayê partî, bêrê wertê partî de ca bigîrê. Her kes sukê xo de, bajarê xo de, na partî rê wiher vecîrê, teşkîlatanê akirê, ma ro xo bigîrê weçînayîşê no welatî de ca bigîrê. Eşkera eşkera ma embazê ki estî şew û rojî gurîyenê. Pêro yew bi yew ercîyayê. Zafê ci inê giran, ma vaj ki vay beyîşê cuyeyîşê Tirkîya de esto, kar û xebatê kîyeyê xo, seba domanan û kicanê xo hem xebitîyenê, hem zî wext abirnenê ki seba kar û xebat bêro ca. Embazên, na roja, munasebeta na roja ku ma Şêx Seîd, Seyîd Reza, uzr wazena, ma anê xo vîr, embazanê eyn anê xo vîr. Ma no tarîxo ku roja ma sîya bîya, ma xo vîra nêkerda ma vanê. Eynî wextê xo de na roja zafê tarîxî de ma yo kar û xebata tarîxî zî arda ca. Embazanê ma, xocayanê ma, ma rê vizêr perê nuştê va Dêrsim de jo ban esto, jo bîna esta, kîra de ya. Ma yewser vizêr ra tipya 24 saet nefes niguretê, ma xebitîyayê, ma uca de yo bîna tepişt seba Deza-Par. Ewro karê yê ma qeyna, seba miletê ma, seba partîyê ma, seba azayanê partîyê ma bimbarek bo, şên bo, rind bo. Kar û xebatê ma zî yo gama. Ena roja ku seyîdê ma, pîrê ma daliqnê, uzrê xo wazena. Na roj de ana yo bîna tepiştiş, cayê partî tepiştiş, Dêrsim de heqeten zî yo karo zaf bimbarek o. Seva miletê ma ina gam, na gam bimbarek bo. Na gam şên bo. Na gam, na gam, ina gam hendî yo gama berz a, hendî yo gama rind a. Ey kî ma tal û tirş û sîya mojnenê ra wa bişarmê. Yo bîna tepiştî seba yo partî ehend hêcan û pîl daw ma, enê zî nîşan keno kî ma heqeten zî çi mecalo teng id, çi bêîmkanan de xebitîyenê. Embazên, şima kamî biwazê bêrê cor, bêrê cor. Embazên kî, xocayên kî seba na karo ku ma Dêrsim de ardo ca, bîyê sebeb, eyî kî paşt da, eyînî kî nîşan da, eyînî kî wayîrê nê bîna de qise kerd, ma rê, ma vajî kî nîşan da, ez namê nidona, ez eynon bimbarek kena. Ez eynon şên kena. Ey zaf bimbarek î. Heq razî bo. Embazên, mi rewna no Facebook ser program nêviraşto, nêzana embazon sinî bigê cor. Eger şima kes bişê biwazê bêrê cor, bêrên ma pîya qise bikirê. Mi hes kerd, ewro ma seba na roja ku ma sîya girêdawo, ma hem qise bikirê, vatê xo vajirê, dubare bikirê, ma vajê ki ma seyîdê xo, embazanê ey, miletê xo, tarîxê ma û ku sîyabeyîşî ma rê dawo cuyekerdişî, ma no xo vîra nêkerdê, pero bînî zî ma ewro na roj de Dêrsim de ban tepişto seba partî, no ser de mi va programê akirê. Şima hes kenê bêrê cor, bêrên cor. Sobna embazên, şima rind zanenê ma seba TRT Zazakî 24 saet kar bikiro. Ma 20ê aşmê Gulan de qerar guretibî. Nê dereq de ma zaf çî nuştê vatê. A xebatê ma dewam kena. Pero bîn, heto bîn ser ma sey şexsan roşnaberên ma sey Yilmaz Kanat, ez xwu, Alî Demîrel, TRT Zazakî, zobna saymanê ma Feyzî Taş bira, honcê no dereq de cîmêrde, ma vacî kî nuştê nuştê, waştişî waştê, dîlekçe nuştê. Dîlekçeyê ma yê siftîn red bî. Dim ra ma dubare dîlekçe nuştê, ey gi red kerdê, çer heb wekîlên mapusên AK Partî bî, komîsyon de red kerdê. Redkerdişê eynî Cewher ana vanê. No dîlekçe şima gereke binusê, wezaretê ma vajî kî eğitim û sobna zî mudurên TRT rê. Xocayanê ma, embazanê ma na belgeyo ku red bi, ew pîya ew belgeye newi ra nuştê nuştê cîmêr ser. Na rê di hebî embazên ma, xocayên ma dîlekçe eynî qeyd bî, yanî qebulî bî. Qebulbeyîş çi yo? Vanê kî ma qeyd kerdo, ma gureto dîqet, komîsyon serê kar bikirî, bigurîyê. No dereq de zî vanê ma nuşte TRT Kurdî ra nuşto, dîrektorê Kurdî ra nuşto. No dereq de çi mecal bibo, ma bêrê ca, ma serê fikrîyenê. Inê zî yo gama, ina zî yo gama. Embazê ki no kar de nuştê nuştê, dîlekçe nuştê, ma eynî zî xebatê xo vînenê zaten. Xebatê ma ya, ya deza para uncê, ma bimbarek kenê. Eger ki bibo, no welatê ki ma hemwelatê nî welatî, yanî vatandaşê nî welatî, etya de yo qenalo sê ma vaj zê TRT Zazakî 24 saet bişê program bikirê, bi sedron zafiyerê roşnaberê ma yê kî nuşte nusênê, gramerê nuştê, şaîrê ma estê, edebîyatçîyê ma estê, sobna gencê ma estê, ey kî tîyatro kenê estê, ey kî muzîkî cenenê estê, kilaman vanê estê, bişê şuêrê 24 saet TRT Zazakî de ma vajî wezîfe bigîrê, kar bikirê seba miletê xwu, Seva zonê xo, semêd milet û zonê xo kar bikirî. 24 saet yo televîzyon miletê ma Zazan rê kêm o, zaf nîyo. Şar, yo şaro hemdê yo zerrê yo wirdîyesê omarê xo esta, televîzyonê eynî vêşî zaf ê, zaf ê. Ma hema yo televîzyon çin o. Quwetê ma Zazon çin o ku ma radyo televîzyon akirê. Ina zî eşkere ya. Sobna quwetê zî seva miletê ma, semedê ma çi radyo çi televîzyon a nêkenê. Na dewlete ma biyej donê, yanî ma vergî donê. Ma itya de xebitîyenê, miletê ma xebitîyena, kar kena. Her meslege de ca gina. Ma vergî donê, madem kî ma no welatê de hemwelat ê, no heqê ma çi yo, gereke o heqê ma zî teslîm bo. Gerek bidê ma. TRT Zazakî seva miletê ma, semedê ma yo karo ercîyayê ma vînenê. Ma sey teynanê çalim nêkenê. Ma nêvonê ene kurum, ena sazbend, ey dewlet a, ulan dewletî, ey kom bina bi, ey Alman bina, wa 24 saet xizmetê zonê Zazakî bikir, wa TRT Almanî bi. Wa 24 saet kar û gure bikirê, wa TRT Amerîkayî bi. Wa TRT çi beno wa bibi. TRT Zazakî heqê ma wo. Sê nan aw o. Lazim o haca. Sê şitê mayê ma mar helal o. Emegê ma esto no welatî de. Ma hemwelatî nî welatî. Embazên partîyê ma, eger ku quwet bo, nî kar pêro pîya bênê. Û partîyê ma roj roj, her roj vera quwetbeyîşî şina. Her roj newe însanî benê wertê partîyê ma, dekunê wertê partîyê ma, azayê partîyê ma. Her roj însanê, ez xwu şexsî vacirê, mi rê nusêne, embazanê bînan rê nusêne, sinî yo şekil bê ma se bikirê, çi ma dest ra yeno, estê. Estê û benê zêd zî. Ene ra tipîya ma verê xwu danê welat. Şima zanê heşt mang û aşmo, Anqara de ma zaf standî kerê a seva semedî îmza topkerdişê. Antalya de ma no kar kerde. Embazê ma Îzmîr de no kar kenê. Îstanbul de no kar anê ca. Embazê ma Çewlîg de, Dêrsim de, Xarpêt de, Adana de, Sêwreg de, Çermûg de, Aldûş de, Erganî de no karanê anê ca. Ma zî ewro ra tipîya ma şênê verê xwu danê Diyarbekir ra, şîrin. Diyarbekirî de hedefê ma o sifteyîn, ma jo teşkîlatê partî uca de zî ronêre û wertê nê hedef de na serre ma tede emser de ma bişê, ma qerar gureto ma Gaxanê 2024 uca bimbarek bikirê. Ey ra tipîya ma sûkê Sêwreg de zî teşkîlatê partîyê xwu nanê ro. Ez venda şima dano. Embazê ki ika no program goş danê ci, tipîya sobna rey goş bidê ci. Partîyê xwu Dezapar wahar vijêrê. Dezapar partîyê wijdanê Zazayan a, Zazayanê xoseran a, Zazayanê ki hem nasnameyê xwu bin sobna nasnameyon de nivînenê, hem zî heqeten zî vatê xwu zî eşkera vanê. Çi dewlet bena, çi sobna quwet benê, ma vatê xwu eşkera nîşan donê. Ma esla projeyê çi kesanî nîyê. Esla çi dewletan, çi hukmetan, çi partîyan nîyê. Ma projeyê miletê Zazayan ê. Ma Dezapar projeyê şarê xwu yê. Ma projeyê miletê xwu yê. Ma projeyê nasnameyê xwu yê. Ma projeyê miletê xwu yê. Ma projeyê erdê xwu yê. Ma projeyê zonê xwu yê. Senatê xwu yê. Kulturê xwu yê. Eger yo kes şima ra pers kiro, vajê şima projeyê kam ê? Vajêne ma projeyê xwu yê. Miletê xwu yê, tarîxê xwu yê, zonê xwu yê, Giranberê xo yê. Ana, eşkera ana ya. Eger kî teyê kî anê xo fek, fekê xo çewt nat weta danê, aqlê yîno çamurin, aqlo lete, lete lete ma nat mojnenê ra, wete mojnenê ra, wa yo bine aqlê xo, xo sare, hur, serbest, xoser bifikirê. Eger kî ma xeyrî program û projeyê Zazayan, Zazayanê xoseran, Zazayanê wijdan, bi wijdan, Zazayanê ke tarîxê eyn de rojê sîyayê girêdîyayê, ay rojanê waharî vijyê. Eger ma projeyê eyên nêbê, no rojanê nêbêne se, heta nika eger ma projeyê sewbna kesan bînê, sewbna perran bînê, sewbna dewletan bînê se, ma inka zerrê wertê meclisê Tirkîye de en kêm 20, 25 mapus wekîlî temsîl kerdêne. Ma projeyê miletanê bindestan ê. Ma projeyê serbestwazan ê. Ey kî serbestî û azadîye wazên. Ma projeyê eyan ê. Belê, embazên mi, ez zonê xo rehet qise ken. Zonê mayê xo rehet qise ken. Zonê mayê mi bimbarek o, şîrin o, şekir o, şerbet o. Ez zonê şarê bînan de zorê oncina, zehmetîyan oncina. Ez şaro bîn nîya. Ez miletê xo ya. Ez letê zobna ziwanan û letê zobna miletan nîya. Zobna milet zaf bimbarek î, zaf rind ê. Zonê eynon zî weş o, rind o. Ez pîya zonê eynon û eynon ra zî wertê haştîye de. Ma deza par wertê haştîye de pîro miletan de. Ama ma sifte haştîye bi xo, bi zonê xo, bi miletê xo ra gireka bibê. Evet, kıymetli arkadaşlar, saygıdeğer halkımız, hocalarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün Zazaların tarihinde kara bir gün. Biz bugün karalar bağladık tabii ki. Halkımız karalar bağladı. Dersim sokakları karalar bağladı. Elazığ, Bingöl, Çermug, Siverek, Diyarbakır, yurt içi, yurt dışı, İstanbul, Ankara, Antalya, fark etmez. Bu acıları yaşayan bizler her yerde bugün karalar bağladık. Bugün seyidimizi, pirimizi andık. Bugün, evet, tekrar şunu söyledik. Biz ne unuttuk ne de unutulmasına izin veririz. Biz şunu dedik: Pirim, şeyhim, siz, evet, kefensiz, mezarınız da belli değil. Ama torunlarınızın aklı sizin o dik duruşunuza sahip çıkıyor. Biz gerçekten vicdanen rahat olmak için çalışmıyoruz. Biz gerçekten inandığımız için çalışıyoruz. Biz dava insanlarıyız. Bizim bir davamız var. Bizim bir milletimiz var. Bu milletin bir dili var. Bu dilin yaşaması için bizlerin seferber olması gerekir. Bölge, inanç, düşünce, dünya görüşü fark etmeksizin bizim ortak değerlerimizden, ortak değerlerde buluşmamız gerekiyor. Ortak değerlerde bir araya gelmemiz gerekiyor. Bir güzel şarkı, bir güzel türkü, bir güzel şiir, bir güzel hikaye hepimizin ortak değeridir. Hepimiz onun güzelliğinde kendimizi görürüz. O duygularda kendimizi hissederiz, kendimizi görürüz. Kimliğimizi görürüz, kendimizi tanırız. Sahip çıkalım. Derneklerimize sahip çıkalım. Yayın kuruluşlarımıza sahip çıkalım. Derneklerimize sahip çıkalım. Birbirimizle uğraşmayalım. Ortak paydada, ortak müşterek değerlerde birlikte olalım. Bölge ayrımı, bilmem lehçe ayrımı, farklılıklarımız bizim gerçekten kimliklerimizdir, gerçeğimizdir. Bizlerin ortak hikayesi kimliğimizdir, dilimizdir. Ortak yaşadığımız acılarımızdır. Gün geçmiyor ki tarihte yaşadığımız acıları şöyle ya da böyle yaşamayalım, hissetmeyelim. Ve biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne çağrıda bulunuyoruz. Gelin bu geçmişinizle yüzleşin. Öyle ben Dersim olaylarından dolayı özür dilerim siyasetini yapmayın. Ciddi devlet, ciddi devletler ne yapar? Özür diledikleri tarihlerle ilgili, geçmişten gelen acılarla ilgili özür dileyen devletler ne yapar? Gereğini yapar. Yasal düzenlemeler yapar. Acı yaşamış toplumu, onun mağduriyeti neyse onunla ilgili adım atar. Bizim halen seyitlerimizin, şeyhlerimizin, pirlerimizin, acı yaşadığımız insanlarımızın mezar taşları belli değil. Bir an evvel, hiç gecikmeksizin, sizler ciddiyseniz, sizler gerçekten eğer ki diyorsanız biz ciddi devletiz ve öyleyseniz ciddi adımlar atmanız lazım. Öncelikle Zaza halkından, diğer halklardan özür dilemeniz lazım. Özür dilemek yetmez. Adım atmanız lazım. Bunun ilk adımı Seyit Rıza ve arkadaşlarının mezarlarını, kefensiz yatan bu değerlerimizin mezar yerlerini, evet, nereye gömdünüz? Ailelerine alıp teslim etmeniz lazım. Halkımız yasını gitsin mezarında bari tutsun. Ve bizim coğrafyamıza, insanlarımıza geçmişte uygulanan o şiddet, insanlık dışı uygulamalardan dolayı bir an önce tazminat ne gerekiyorsa yerine getirin. Ve tekrarlıyoruz. Bakınız, bugün Dersim'de Seyit Rıza Meydanı'nda bu bir anma oldu. Güzeldi. Türkçe, Zazaca konuşmalar oldu. Ama gelin bakın görün ki ben de gün içerisinde oradaki arkadaşlarla birlikte takip ettik. Seyit Rıza'yı anan taraflar, güçler o anmayı bile politik bir arenaya çevirmeye çalıştılar. Şimdi Dersim'de defalarca gidiyoruz ve her Dersimli de şunu iyi bilir ki Dersim'in dili Zazacadır. Dersimlilerin konuştuğu dil Zazacadır. Siz orada zaten resmi dil olan Türkçe'de insanlar zaten konuşuyor, zaten okuyor, zaten okuluna gidiyor. Hepsi de aydın insanlar zaten, okumuş insanlar zaten. Siz o dua merasiminde, o lokma merasiminde niye insanların anlamadıkları Kürtçeden illa dua yapıyorsunuz ki? Yani orada kaç tane Kürt vardı? Dışarıdan gelip dua edenin dışında acaba o duayı anlayanlar var mıydı? Bugün gün içerisinde ben oradaki insanlarımızla konuştum. Yok yani. Zaten toplanan insanların sayısı, ortalama yaş grubu belli. Hepsi de kendi ana dilini biliyor. Dersim'de genç kalmadı ya. Dersim'i insansızlaştırdınız. Dersim'de genç bırakmadınız. Dersim'i ben defalarca gidiyorum, artık Urfalı, bilmem şuralı, buralı insanlar gelip o güzelim Topraklarımızda kendine ev alıyor, daire alıyor, iş yeri açıyor. Oraya memurluğa giden, emekli olan kendine oralarda mal mülk almış. Tek tek insanlarımız, gençlerimiz bilinçli bir politikayla boşaltıldı Dersim ya. El insaf. Ve burada bütün Dersimlere de çağırıyoruz. Çağrı yapıyoruz. Ya Dersim'de insan kalmadı, genç kalmadı. Nereye gidiyoruz? Sırf Dersim üzerinde şarkı söylemek yetmiyor, kurtarmıyor. Bölge boşaltılmış adeta. Geçen sene ben 41, 45 gün civarında ana dil çalışmalarından dolayı sürekli gittim geldim. En temel sorun oradaki hizmettir. Bir önceki belediye gözden görülür, en ufak bir hizmeti yok. Şimdiki belediye de popülizm peşinde. Popülizmden öteye herhangi bir icraat yok. Giden kendi parti propagandasını yapıyor. Ya belediye seçmişsiniz. Belediye başkanı seçmişsiniz. Bir hizmet edin bu millete. Şehrin altyapısı, üst yapısı komple terk edilmiştir. Dersim aynı zamanda bir deprem bölgesidir. Deprem geliyor, geldim geliyor diyor. Bilim insanları bunu her zaman açıklıyor. Bu belediyelerin hangi birinin bunu önlemek için bir projeleri var? HES'ler girmiş, Dersim coğrafyasını talan ediyorlar. Hani bu dernekler, sivil kuruluşlar bunu önleyecekleri neleri var? Ne gibi projeleri var? DEM Parti gidiyor orada, bizi seçerseniz biz Dersim'in girişine Dersim yazacağız. Dersim yazsa ne olacak? Zaten herkes Dersim'i Dersim görüyor. Girişine Dersim tabela asmaktan daha fazla yapmanız gereken işler var. Önce orada oranın yerel dili özgür bir şekilde günlük hayatta konuşulması için ne yapıyorsun sen? Devletin imkanları almış kullanıyorsunuz. Zaza hareketine bilmem devletle işbirlikçi olarak suçluyorsunuz. Hanginiz, kim bir işbirlikçi? Biz mi, siz mi? Topraklarımızın yeraltı, yerüstü zenginliklerini kimlerin çarçur ettiğini biliyoruz. Sizler de kalanları sömürüyorsunuz. Kalanı sömürüyorsunuz. Elinizi Dersim'in üzerine çekin. Dersim'de örgütlenecekseniz öncelikli olarak Dersim'in kimliğini tanıyacaksınız. Onun Zaza kimliğini tanıyacaksınız. Ve orada diğer partiler gibi örgütlenecekseniz o gerçekliği kabul ederek örgütleneceksiniz. Bu ilk olarak sizin görevinizdir. Çünkü siz şu iddialara sahipsiniz. Bu topraklar diyorsunuz bizimdir. Bu halk bizim halkımızdır diyorsunuz ve gidiyorsunuz dışarıda ideolojik taşıma yapıyorsunuz. Dışarıda başka bir kültür, başka bir dili taşıyorsunuz. Bu neyin nesi ya? Bu ne saygısızlık? İnkarın bir diğer versiyonu. Asimilasyonun bir diğer versiyonu. Asimilasyonun bir diğer çalışması. Benim Diyarbakır'da, Van'da, birçok yerde DEM'in kazandığı büyükşehir belediyelerinde, devlet dairelerinde insanlar kendi ana dillerinde konuşuyor. Bu sevindirici bir şey. Her yere kendi ana dillerinde yazmışlar. Sevindirici bir şey. Böyle şeyler duymak beni mutlu eder. Ama sen Dersim'de Zaza halkının konuştuğu dili de orada da aynı şey yap madem ki. Bu ne ikiyüzlülüktür? Van'da insanlar belediyede bile O resmi kurumlarda kendi ana dillerini konuşuyorlar. Bunu sağlamak ne güzel bir şey. Ama aynı şeyi Dersim'de madem ki iktidar olmuşsan, o zaman Dersim Belediyesi'nde de aynı şey yaparsın. Eğer ki gerçekten samimisin, bizim sizlere dönük olan eleştirilerimizin haklı tarafı, sizler daha hiçbir şeye sahip değilken ele geçirdiğiniz yerleri kendinize benzetiyor olmanız. Halkımızın kimliğinde elinizi çekin ya. Samimiyseniz, oradaki insanlara hizmet için gitmişseniz, örgütlenmişseniz, hizmeti oraya göre yaparsınız. Başka dili, başka kültürü, başka gelenekleri oraya taşımayın. Bir tarafta siz, bir tarafta CHP, bir tarafta diğerleri, yarın öbür gün AKP. Nedir bu sizden çektiğimiz ya? Arkadaşlar, mücadeleniz varsa varsınız. Mücadeleniz yoksa yoksunuz. Örgütlüyseniz dikkate alınırsınız. Değilseniz boşsunuz. Dolayısıyla biz halkımıza çağrımız şudur. Öncelikli olarak dilinize sahip çıkın. Dilinize sahip çıkan kurumlarınıza sahip çıkın. Bu siyasi parti olur, dernek olur, STK'ler olur, fark etmez. Ben bir örnek vereyim. Bizim Zazalar, Zaza mücadelesini, kimlik mücadelesini şöyle anlıyor geniş bir kitle. Arabasının plakasına Zaza yazmak olarak anlıyorlar. Bilmem kendi profil ismine Zaza yazarak olarak anlıyorlar. Efendime söyleyeyim, iş yerinin tabelasına Zaza yazarak mücadele ettiğini zannediyor. Bunlar iyi gelişmeler. Bunlar son derece değerli bir şey. Son derece önemli ve değerlidir, kıymetlidir. Ama her yere Zaza yazmakla Zaza olunmaz. Profili ismini Zaza yapmakla Zaza olunmaz. Oğlunun ismini Zaza takmakla Zaza olunmaz. Kızının ismini Zaza takmakla Zaza olunmaz. Zazalar bir millettir. Zazalık bir kimliktir. Millet ve kimlik bilinciniz geliştiği oranda ancak dikkate alınırsınız, var olursunuz. Arkadaşlar, her şeye rağmen, bütün zorluklara rağmen inatla, gerçekten büyük bir iradeyle, büyük bir sorumlulukla elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Asla ve asla bir yerlere gelmek için faaliyetin içinde değiliz. Halkımızı bir yerlere getirmek için faaliyetlerin içindeyiz. Dilimizi, tarihimizi bir yerlere getirmek için, taşımak için, yeni nesillere, yeni nesillerle buluşturmak için bir faaliyetin içindeyiz. Bizim tek amacımız, tek hedefimiz dilimiz, kültürümüz, tarihimiz, geleceğimizdir. Biz de eğer ki birileriyle iç içe yaşayacaksak, kendi kimliğimizle yaşamak istiyoruz. Eğer birileriyle komşuluk hukukumuz olacaksa, gerçek manada bir komşuluk hukuku çerçevesinde olmasını isteriz. Sen kendi komşunu tanımıyorsan, sen zorbasın. Sen kendi komşunun dilini tanımıyorsan, sen faşistsin. Sen kendi komşunun, birlikte yaşadığın halkın kimliğini, dilini tanımıyorsan, ırkçısın, faşistsin. Bize yapılan budur bugüne kadar. Birileri bizi kendilerine lehçe, dilimizi kendilerine lehçe, bizi kendi hanelerine yazarak faşistlik yapıyor. Diğerleri devletin zor gücünü yanına alarak hukuk oluşturduğu hukukunu gücüne dayanarak bizi yok sayıyorsunuz. Bu nereye kadar? Sizlere neler kazandırıyor? Neyi kazandırıyor? Hiçbir şey kazandırmıyor. Bugüne kadar kazandırmadığı gibi bundan sonra da kazandırmaz. Bugüne kadar kazandırmadığı gibi bundan sonra da hiç kazandırmaz. Düşünün, bir ülkedir, üç tarafı deniz, sürekli 5 yılda bir ekonomik kriz. Anadolu'nun gerçeğine göre bu ülke kurulmuş olsaydı bugün İngilizlerden, Almanlardan, Amerikanlardan daha güçlü bir ülke olurdu. Sizin Asya kapınız var, Avrupa'ya kapınız var, Orta Doğu'ya kapınız var. Her tarafa açılacak bir ülkedir. Hangi durumdayız? 5 yılda bir ekonomik kriz. İnsan hakları ayaklar altında. Emekçinin, emeklinin yaşadığı durumlar ortada. İnsanlar artık ay başını getiremiyor. Düşünün, bir asgari ücretinin çalıştığı ücrete bakın. 17.000 TL. Kiralarda kira fiyatları nedir? En düşüğü 15, 16, 17, 18, 20, 25, 30, 40 yerine göre. Aylık. Bugün bir Alman markette aldığı ekmek bir Türk'ün markette aldığı ekmekle eşdeğer fiyattadır. Ama bir Alman emeklisi yılda iki üç kere Türkiye'ye tatile gelir. Bir Alman işçisi yılda iki üç kere tatil yapar. Ya Türkiye ya başka ülkelere. Bizim emeklimiz bırakın tatil etmeyi, ay başını getiremiyor. Bırakın torununa bir şeyler almayı, hediye almayı bayramdan bayrama. Artık torununu kendisi torununu görmek istemeyecek noktaya getirilmiş. Eskiden bizim dedelerimiz, emeklilerimiz hediye alırdı torunlarına, çocuklarına, komşularına. Düğünlere gider takı yaparlardı. Şimdi eğer ki o emekli kiracıysa bitmiştir. Bu mudur insanca yaşamak? Saygıdeğer halkımız, halklarımız, biz halklar olarak kimimiz kimliğimizden dolayı ayrı olarak, ayrıca zaten eziliyoruz, yok sayılıyoruz, ötekileştiriliyoruz. Bu ayrı bir yerde duruyor zaten. Bunun mücadelesini vermek lazım. Herkesi. Kendine insanım diyen Türk, Kürt, Laz, Çerkez fark etmez. Herkesin sorumlulukları var. Ama ayrıca da bu ülkenin diğer bileşenleri gerçekten her açıdan insanca yaşamıyorlar. Bir avuç azınlık keyf çatıyor, çoğunluk ise sürekli gam, keder, fakirlik vesaire. Sorunlarımız büyük. Ülkenin diğer alanlarda sorunları büyüktür. Arkadaşlar, ben zamanınızı aldım. Siz de zamanınızı alıp beni izlediniz. Umarım Dilimiz döndükçe bir şeyler, bazı doğrulara vurgu yaptık, dile getirmeye çalıştık. Görüyorsunuz, aşırı bir yorgunluk da var. Gerçekten sürekli bir tempoyla bir faaliyetin içerisindeyiz. Toplantı üzerine toplantı, istişare üzerine istişare. Yine bölgede insanlarımızla yurt içi, yurt dışı görüşmelerimiz sürekli artan bir tempoyla devam ediyor. Ben asla yılgınlığı, yorgunluğu kabul etmem, tanımam da. Ama tabii ki bizler de insanız. Gerçekten yoğun bir faaliyetliğin içerisindeyiz. Eğer ki sürçülisan ettiysem özür dilerim hepinizden. Size iyi geceler, iyi geceler. Kalın sağlıcakla. Bimanê weşî de. Ez hes kena şima rê, mi Zazakî akerde program, Zazakî zî biqedînê. Yew şîrê xo mi rewna niwenda, ey zî şima rê biwanirê, ma programê xo kilît kenê. Kitabê min ê verîn de mi nuştibi, embazê ke mi nas kenê, na şîrê mi mi ra eşnawita, ama ez no program tîya ra erzeno sobna cayan de, uca de zî bêro sêrkerdiş. No semeda ez hes kena dubare na şîrê xo şima rê biwanirê. Asê ma, mi va rindê tu ser ez bîya evdal, ti kêneka rinda delal, hesirî çimonê tu qey yenî war. As va lolo laco, lacê mayo pîyê xwu, şima şar fînên dest o nêkerd xwu. Şima ra zafîn dest nêkerd xwu. Duşmên zî yo çî hesibna xwu. Mi va asê min a bejin berz û derg, sînê tu mi rê sey yo merga çeqer, tey tey çerey honcî nibî serger, înşallay eyîn pirnikon ra bîyer. As va laco, lacê pîyo may xwu, şar tu vînen sey yo gayê xwu, ti tim veng resênî law û bendê xwu, sê tu zî nibeno, tu qey dest nikenî xwu, tu qey dest nikerdo xwu. Mi va asê min a çimsîyay, hesirî çimanê tu qey nix çey zî niqedîyay. Derd û kulanê ma serî cemdîyay, zerrê inî macîr cîran tu serê helîyay. As va laco, lacê lacan, şima mi zaf vînênî ercan, la burîyê mi rindî, kilê çiman, şar ez gureta şima nêdan. Mi va lê lê asê gili dergê, lew tenikê, qal giranê, qalin vayê, Humay dayê, şar xwu rê gureto ma xapînay. As va lolo laco, lac xapînek, zaf pey xwu hêtî min a mek, mi ra hes kenî se mevajî pey fek, herindê vate û qananê xwu dek. Mi va lê lê asê, suret tasê, ez zer kewta tu zê Ehmedê Xasê, lê lê rindê gerden xasê, ez ehend bermaya çimê mi masay. Her wextê şima weş bo, xatir be şima embazên.